Hallo alleguerten, hei ass e klengen Update zu menger Coronavirus-Infizéierung. Muer den 7 Abrëll sinn ech genau 4 Woche laang krank an ech misst theoretesch och erëm gesond sinn, just dat den Asthma mer e bëssen e Stréch duerch d'Rechnung gemaach huet. Dat heescht, ech si jo Asthmatikerin an ech brauch warscheinlech doduerch e bësse méi laang fir ze heelen. An ech hunn esou e bëssen de Verdacht, wéi wann d'Pollen do och eng Roll giffe spillen. Bon, à voir. Dann, also ech hunn ëmmer Symptomer wéi ech sinn direkt ausser Otem an ech schlofen net an Gerochs a Geschmaachssënn déi si fort an esou weider. Mee ech hunn e Grupp op Facebook kreéiert justement fir déi Leit déi Coronavirus hunn oder haten, fir daten déi sech kënnen austauschen. Dat heescht de wéi, wat, wou, wéini vun de Symptomer, wat geschitt, wat ass elo lass an esou weider. Ass dat do normal? Dat ass e Grupp, wou ech just Leit invitéieren, déi wierklech Coronavirus hunn oder haten. De Grupp heescht Coronavirus Survivors Lëtzebuerg. An déi Leit, déi sech do mellen, soen deenen am Viraus Merci, well et sinn och scho Leit an deem Grupp, déi scho méi laang infizéiert sinn, wéi ech zum Beispill, déi da kënne soen, jo am Ufank hues de dat an dat, an dono hues de eng aner Phas, wou s de dat an dat hues an esou weider an esou weider. An ech muss soen, mir si schonn zu puer an deem Grupp an de But vun deem Grupp ass, wéi gesot, de Leit ze hëllefen, déi de Coronavirus hunn. Déi, déi en haten, déi kënnen dann och hir Tipps an Tricks do ofginn. Voilà, ech soen eng Kéier Merci, datt Der mer alleguerten nokuckt. Ech hoffen, Dir sidd alleguerte gesond an Der bleift och gesond. An voilà, ech melle mech deemnächst erëm. Merci an bis, jo, wéi gesot, bis deemnächst. Äddi.